Ишат Янсевич, мен КФУ-да оқу үшін бұшылай грант ұтту конкурсын иғлан ету идеясы қойан барлыққа келді. Мен бұл конкурсына иғлан еттерге сіз нәрсе әтерді? Шын әйткенде қойға әтерді, шынки бұйылдан бұшылап КФУ-да, КФУ-да біздің үшін әделенеға бюджетный ұрындар бітті. Әліктіге елінде 8 кіші оған бәрі бюджетіне деген 400 татарға болды, 400 русла ұрыс ұрынайсықына бұйылыны біреу де қалмады. Шоның бұлен біздің бұшылай беру бітті деген сөз. Бұшылай оқыту. Бұшылай оқыту бітті деген сөз әйе. Бәлкі ұрыс ұрынайсық үшін Мәскеуге де барып бұла, оқыр үшін Петербургқа да барып бұладыр, анда қалды бюджетіне ұрындар. Татар журналистын бюджет орынлар қалмады. Нәсәді шілерге керек. Мен ұшы арасы екі гіне, біріншісі мен біз еғлайынды конкурсына, біз үш күшіні бұйылына конкурс яқшы өлсе, кәткірті біз татар журналистын алдырға. Бұл мәселені қал етмей. Шынки тулайым татар журналистын қалдырыр үшін минимум 15 күші керек, 10 күші керек деп әйтілдім мен университетті. Шоңа көрі әлі пока бюджет орнынан қалды бит әлі. 2-3 жылдан соң біз енді тулайын бір группаны тупларға тиіш, біз барабыз да шул тұрында ойларға керек деп қышқыруым бүгін. Мен өзім ғана тарта алмаймын бұл үшін, шынки анда бір кіші үшін 135 мың төлері керек елына. Міне мен 3 күшін оқытам екен, 400 мың бір елына, 2-ші елына 800 мың, анасын 8 мыңға тағындыр, анасын 1200, анасын 1600, анасын 2200. Нәт тулайым циклға кірсек, ойына, елына 2,5 миллион ақша керек болашақ. Шылай мен, шындай ақшалар өсе. Хәм ол ақшалар қаман өсе де өсе. Әлі гіне 85 мың е, ұжып 135 мың. Әлі гіне міне, бір елілік 85 мың е, қазір 135. Көресім еші өсе, қам өсе шәкті тағам. Шоңа көре, мұнда енді менің ғана күш жетмей ешақ. Біздің әлбетті менің тігі түп сөзінің қысқасы, біз жиылышып, мұна түрлі редакциялар, түрлі масса көлем шаралары, бірлер жиылышып, мұна бұл Татмедия білім бірге әмінді, Дәулет білім бірге әмінді, мұна шол татар группысын бұлдырға керек нешіктерді. Менің бұл бірінші адым ғана бұлдырға керек, шынки мен ойлағанша, біз татар журналистикасының профессионал үлкеде сақларға тілебіз екен, оқытырға керек. Ана тиге түрлі историклардан, филологлардан ғана алып болмай, аның тиге середина шегеді. Алтын орталық. Ай, алтын орталық, аның бұларға тиеш, профессионалдар тұрға тиеш. Шоңа көрі біз аларын әзірлерге тиеш. Шынки, мен менің қалған шақта біздің 15 кіші оқиды ретатар журналистикінде. Барса да мен көбісі шілей қадыр ретатар журналистикінде. Түрлі райондарда аманды, район кәжетлерінде аманды, Қазанда да көбісі шілей. Ансыз біз бұл профессияны бітіреміз деп ойлаймын. Түп мақсат үш журналистіні отырға, бұл бірінші адым деп айтамын. Түп мақсат КФУ-да ма, яңа болған КФУ-да ма, КФУ-да профессионал журналистика білім алу группасын соқларға біріншісі, екіншісі енді деген зорырақ масштабта алсаң, бізге енді әлбетті татар гуманитар университетін болдырға керек деп ойлаймын. Шоңа көрі ансыз біз татар интеллигенциясын соқлай алмай ашамыз. Менің шол де фикерге келдім, бәлкі өдірісті өлді, менің шол де фикер. Мені сізге бүгінгі күнде ешкіна студентлар бі оралашырға тұр келейме. Олар сәлетлі ме, сіз аларда үміт көресіз ме, келешек үмітлі ме бізің? Бар ма ораларында сәлетлі ешлер? Ең біріншісі, қазір көп студентлар көбісі енді, түлеп оқиылар. Масы біріншісі, екіншісі, көп кінәкшілер бөтен регионлардан келгендер. Менің екі группа, ана көбісі бөтен регионлардан келген оқиылар бізде. Мен бетінде біздің журналистын орда қойғыртам. Шоңа көрі, тем боле татар тілінде шілей тұрған журналистлар тұрда, алар азырақ, хабалар бітіп барады. Шоңа көрі, мен шоқатлы долқынанам дейінде, шынки, мен ертегі әкім келіп шілейсің бізден. Түп проблема шол сүйлемді деп оңады мені бене ме? Түп проблема тұрып тіл білуді. Тіл білуді. Тіл білугіне түгіл, тіл білген кішілер бар. Фикірлеу керек тілді. Фикірлеуңа фикірлер тудыра тұран кішілер керек. Сіз бет өзіңіз білесіз. Ол бет идеология, ол бет тұрмышқа қораш. Қамбатты нәйбірлер ол бет мені туа, мені шолай
тегез аны средасы булырга тиеш. Бу шайтан белән среда тоташа белмичек среда. Мөхите булырга тиеш, мөхите булмаса, идеялар да тумый, фикерләр дә тумый, бер нәрсә тумый. Шуңа күрә менә шундый мөхит булсын өчен безнең өчен профессиональ белемне калдырырга тиеш. Журналистикада да калырга тиеш, филологияда да калырга, историяда һәм тарихта да һәм бөтен өлкәләрдә калырга тиеш. Булмаса, киләчәгебез юк дип саныйм. Татар телен һәм саклау һәм үстерү юнәлешендә төп эш алып бара торган ТНВ каналы менә бүгенге сәяси вазгыятьтә җилгә каршы бара дигән фикерләр тумыймы менә шундый уйлар? Беләсезме, сәясәт ул үзгәрә. Ул теге спираль буенча үзгәрә, үзгәреп тора һәм ул һәр вакыт үзгәрәчәк тә. Шуңа күрә сәясәткә генә ул әлбәттә йонтысы бар аның безнең эшкә. Ну, булган чараларда эшләргә кирәк дип һәр вакыт әйтәм бит. Булган шартларда эшләргә кирәк дип. Булганын эшләсәк тә әле безгә әле менә мондый моны хәтерләш. Әйе, моны хәтерләш бар әле. Булганын эшләсәк тә, булган менә чараларда эшләсәк тә, шуны эшләп эшләй алмыйбыз бит әле. Шуның турында сүз бара хәзер. Бездән тора бит, бездән дә торган әйберләр дә күп итәле. Менә бүген студентлар да әзерли башлаячак, иртәгә бәлки университетны да төзербез. Менә шулай конкрет эшләргә кирәк. Мин белгән шәйне. Әйе, хәзер сәясәт чаралары бик күп, бездә юк, бик күп ялы түгел. Шулайдыр да. Һәм аның тагын да авыррак җырлары булган бит әле. Тукайның хат карагасын да бит конкрет язылган. Һәр шырның үз кыйынлыклары бар. Мин татар мәктәбендә укыдым, рус мәктәбендә укыганда мин татар телен атнага 2 мәртәбә генә укыдым. Ул да факультатив, үзегез беләсез. Нәрсә иде? Беренчесе нулевой, икенчесе физкультура урнына. Укыдык бит, ничего. Укыттылар, нәрсәдер өйрәттеләр бит. Ул шакта тагын да авыррак бит. Казанда татарча сөйли торган кеше беткән инде. Ул шакта хәзер бит инде бераз гына 90-нчы еллар безгә бер көч бирде. Хәзер авыррак, әйе, әлбәттә шулай. Бу шартларда эшләргә кирәк. Эшләргә кирәк аларны. Һәр кеше үз урынында эшләргә тиеш, минемчә инде. Менә Россиядә милләтара аралашу теле, рус теле булуын исәпкә алганда, ТНВ каналы башка каналлар белән ни дәрәҗәдә көндәшлек сәләтле? Татар теле каналының рейтингына тискәре йогынты ясамыймы? Беләсезме, иң беренче монда безнең рейтинглар юк диярлек. Безнең менә Казан өчен генә рейтинг бар. Анда да 200 спектрометр тора, 200 кешедән. Чөнки анда националист дигән әйбер юк таларның панельләрдә. Алар кертмиләр, татармы, русмы да барыбер. Шуңа күрә рейтинг дигән әйбер юк, минем беренчесе. Икенчесе, белмим, ике телдек мин байлык дип саныйм. Мин үземнән шундый караш, ике телдек байлык. Чөнки безнең республикада да бит ике дәүләт теле. Булырга тиеш менә шундый байлыкның бер сурәте. Шулай дип саныйм. Рейтинг өчен авыр ике телдек. Әлбәттә, бер телдә генә эшләсәң, үзеңнең аудиторияны конкрет беләсең. Ансында бар. Менә шулай шундый мисалларда яшибез без. Авыррак шул. Ансы да бар, әйе. Менә каналдагы татар һәм рус тапшыруларын алганда, аларның процент бәйләнеше күпме булырга тиеш? Рус һәм татар. Без аның процентларын күп эзләдек. Һаман да без аны хәл иттек дип әйтерлек түгел. Безнең күбрәк татарча да, минемчә күбрәк татарча бара тиеш. Ансы да күп мәсәлә. Күбрәк татарча бара тиеш, һич шиксез. Чөнки безнең бердән бер татар каналы инде ул. Аудиториясы нинди? Нигездә. Аудитория татар телен яхшы белгән кешеләр. Авыл халык. Татар телен яхшы белгән кешеләр. Шәһәрдә татар телен яхшы белгән халык булса, алар безне карыйлар. Чөнки күп кенә татарлар бит татар телен бик теге примитив яктан гына беләләр. Шунда әйткәндә теге бирдем, килдем, алдым шул гына. Алар өчен авыр карарга, чөнки анда азапланырга кирәк. Кына сүзләрне аңламасам, газапланам бит инде. Ә кешенең өчен хәзер телевизор бит ул күбрәк теге ял итү, вакыт үткәрү формасына әйләнде. Үзегез күреп торасыз. Шуңа күрә ял итәргә авыр, телне белмәсәң. Бер передачаны караганда телне аңламасаң, күп сүзләрне аңламасаң карарга авыр. Үзегез беләсез. Менә авыр дигәндән, менә хәзер менә журналистлар да әдәби телдән китү ягын карый. Менә гадирәк, сөйләм теленә якынрак. Менә сез фикерегез ничегерәк? Кирәкме ул әдәби матур сөйләм теле? Булырга тиеш, минемчә. Чөнки бу образец булырга тиеш. Үрнәк. Үрнәк өчен булырга тиеш ул әдәби тел. Һәм әдәби тел осталарында үрнәк булып булырга тиеш. Безнең бит инде Толстой булмаса, күп кенә Тукай булмаса, Тукайның да теле авыр бит. Бик. Бик авыр, бик катлаулы. Тукай бит ул. Ул бит безне үскә
үстіреп шығары, біраз тіліні үйренерге. Сенке, аны тіліні ғадилерістірсен, аның образ системасы, аның фикірлеу системасы да ғадилана бейді. Қой бір сөзлеріні бейді, ғады етіп болмай, қой бір сөзлеріні. Шат Янусович, біз амын әшінде қысқа ғына, ләкен бек қызықлы әңгәмі бізіне түгәлләп шынды сұрау. Татар тілі аудиториямыз бізінің ТНВ каналының татар тілі аудиториясы арташақ ма? Сізнің фаразларығыз, хәм сіз оптимист ма? Мен әлбәтті оптимист, мен қар бақыт шуна айтым, шуна айтам. Дүниялар да өзгәрі, сәйсәт да өзгәрі, бітін әйбір өзгәрі. Әмі ләкен ТНВ сұңғы татарға текілішілерге тиеш. Мені бір татар қалса да, біз аның үшін шілейшекпіз, бір татар қалса да. Мені шынды өріште бішілерге тиеш. Бізде қалғаны, енді нешік, дүния көрсетір.